Oke, selamat sore. Ini mau tes mesin Aromanes dikirim ke Kalimantan juga nanti. Ini pakai tungku jumbo. Nah, itu yang tadi sudah saya lepas tungku standarnya. Minta diganti dengan tungku jumbo. Oke, langsung saja kita tes mesinnya. Kalau tungkunya jumbo berarti pemanasnya semakin besar. Aku bisa kok tak malah gampang ini tahu namanya. Aku bisa. Kakak nane, kakak nane di mau mantan. Itu cara ini. Oke, aman. Kita kecilkan apinya sedikit. Terima kasih. Oh iya, kita kasih minyak dulu ya. Habis pegang minyak ini licin tangannya, nggak boleh licin. Ya kita kecilkan kira-kira segitu. Ini kita siapkan plastiknya dulu supaya nanti sudah mutar jadi. Oke, kita tuangkan gula. Wah, ini tunggu jumbo ya, mulutnya besar sekali ya. Wah, ini langsung dia kalau meleleh gitu nanti ini langsung terlalu panas ini. Tidak apa-apa, ambil jalan ambil sel. Nah, ini tadi kepanasan. Wow, keluarnya kalau begini kepanasan ya. Kita tunggu saja, nanti pasti jadi. Oke, kita tunggu saja. Kita kasih gula lagi. Oke, kita dulu. Ini kita ikutkan saja rambut nenek. Mesinnya kasar-kasar ini. Kita ambil saja semua. Oke, kalau seperti ini dia kurang panas sedikit, kita panaskan sedikit. Nah, kita tunggu
lagi. Speed kita tambah sedikit juga. Nah, ini sudah mulai dia apa namanya, kita kasih apinya lagi, kita tambah lagi apinya sedikit. Ini pakai tunggu bumbu ya. Kalau keluarnya seperti ini, dia enggak terlalu apa namanya, dia kayak lama sih, jadi kurang panas. Tambahkan lagi sedikit ke kiri ya. Nah, kalau seperti ini oke lah. Kasih ini bisa masuk apa enggak ini terlalu besar ini cara manisnya. Ini pasti yang terakhir yang susah ini. Oke, ini hasilnya dari tungku jumbo. Ini cocoknya buat armanis cup, ini lebih cocok. Untuk armanis cup itu lebih cocok pakai bumbu. Tapi kalau saya pribadi tetap lebih suka ya pakai yang standar saja sudah cukup. Sesuai permintaan lah. Kita tambah bikin satu lagi. Ini setelannya sudah oke. Ini apinya kita sudah pas. Oke, kita putar lagi ya. Ini gulanya telat. Kalau begini jangan kita biarkan seperti video kemarin-kemarin ya. Ini harus kita kecilkan sedikit. Kita memang harus pintar-pintar main di regulator ini. Ini sangat cepat sekali karena tunggu bumbu. Oke, ini sudah cukup. Kemudian kita menghabiskan gula yang di dalam. Kita habiskan sekalian ya. Ini kita kasih yang bagian gula ini. Oke.
kita masukkan, kita putar, kita dorong, nah seperti itu. Oke, udah cukup lah. Oke ya, nah ini semakin lama juga semakin kering. Oke ya, ini udah oke. Kalau nggak percaya, setelah kita tuangkan gula, nanti dia pasti keluarnya jadi. Nah, sudah keluar jadi. Nah, itu ya. Nah dia keluar. Nah, oke, cukup sekian. Ini kita tandanya kita colek dulu. Oke, saya matikan. Untuk tunggunya ini biar berputar, kira-kira kita tunggu setengah menit minimal. Setengah menit atau 1 menit lebih bagus. Ini coba kita makan ya. Enak, manis. Karena memang banyak gula tapi manis. Kalau sudah seperti ini, nah percikan yang keluar sudah habis, baru kita matikan. Sumbernya ini kita matikan. Nah, ini sudah mati. Tetap kering hasilnya. Kita makan saja. Ini nanti pengirimannya via Indah Kargo. Sesuai permintaan packing kayu, ada biaya tambahannya 50.000 ya. Untuk packing kayu supaya baskomnya aman. Ini apa ini? Bener gede. Terus, Tipes ya. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.